Programa editoriál ami sei ko'alia liu asuntu importante sira ne'ebé rekolla husi jornalista STL, ne'ebé publika ona iha jornál Suara Timor Lorosa'e ba edisaun ohin. Maluk sira, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak tópiku editoriál ba loron ohin mak Papa Leão kontinua promove diálogu, Prezidente Repúblika felisita Papa. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kle'an liután, oras ne'e daudaun iha ha'u-nia sorin, editora mana Domingas Gomes. Loron di'ak. Loron di'ak ba belun Emerencia Pinto, no mós maluk haree-na'in sira hotu. Di'ak, mana editora bele esplika uitoan ba ita-nia maluk haree-na'in sira, tanba saida maka tópiku editoriál ohin deside mak Papa Leão kontinua promove diálogu, Horta felisita Papa foun. Di'ak, maluk haree-na'in sira, iha ne'e atu esplika de'it títulu ne'ebé mak ohin iha pájina 1 nian, iha jornál STL, iha ne'e ita hotu hatene katak ita-nia Papa foun, ne'ebé hafoin eleitu nu'udar Papa foun, ho naran Leão 14, ho naran kompletu Robert Francis Prevost, hakarak kontinua promove diálogu hodi kria pás iha mundu. Hanesan Igreja Katólika, ita-nia Na'i Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, iha ne'e nia parte sente kontente ho rezultadu konklave ne'ebé mak hili Kardeál Robert Francis Prevost sai Amu Papa foun, ho naran Leão 14. Tuir ita-nia Amu Bispu, Leão, katak Papa Leão sei kontinua halo diálogu hodi kria pás ba mundu, iha mundu nia klaran. Oke. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka esplikasaun badak husi mana editoriál, ho tanba saida maka hili headline ba pájina 1 maka Papa Leão kontinua promove diálogu. Di'ak, maluk sira, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak notísia ne'ebé maka publika iha pájina 1, ne'ebé maka jornalista sira maka hanesan, ENI hala'o konsulta públiku ba Dias no PGA, rekolla husi jornalista Joanina Belo, i tuirmai maka DIT haforsa soberanu tulun kapasita no dezenvolve Timor-Leste, rekolla husi jornalista José Coa, no tuirmai timoroan banati tuir hahalok saudozu Dudu nian, rekolla husi jornalista Alberto Menezes, no tuirmai Xanana, demokrasia labele buras iha nakukun. Jornalista akompaña situasaun globál. Rekolla husi jornalista Alberto Menezes, i tuirmai maka Edukasaun is Life no komité. Depois, ida-ne'e maka notísia ne'ebé mak publika iha pájina primeiru, pájina 1. Ita kontinua ba iha pájina segundu nian, polítika, lei no ekonomia. I notísia ne'ebé mak publika iha pájina rua mak CNRT akuza juís Natércia hala'o aktu polítiku iha tribunál. Fretilin nia deklarasaun prekonseitu. I tuirmai mak Kamboja, ne'e rekolla husi jornalista Alberto Menezes, i tuirmai mak Kamboja fó apoiu Timor-Leste atu adere lalais ba ASEAN, rekolla husi jornalista Emerenciana Pinto, i tuirmai mak Vise-Primeiru-Ministru inaugura Coffee House Faensa nian, ne'e rekolla husi jornalista Joanina Belo, i tuirmai maka Prezidente Horta resposta karta KSMS kona-ba nomeasaun Peter Carmona, rekolla husi jornalista Emerenciana. No notísia HL ba pájina oin maka Fretilin, PLP iha direitu husu Tribunál Rekursu halo fiskalizasaun abstrata. Di'ak, maluk sira, atu hatene tanba saida mak hili headline ba pájina segundu nian, mana editora bele esplika badak uitoan ba ita-nia maluk haree-na'in sira. Di'ak, maluk sira, iha ne'e ita atu esplika badak uitoan kona-ba títulu iha pájina 2 nian, ho nia títulu Fretilin, PLP iha direitu husu Tribunál Rekursu halo fiskalizasaun abstrata. Iha ne'e ita hatene katak ne'e deklarasaun husi bankada Partidu Kongresu Nasionál Resistente Timor-Leste, CNRT nian, mak husu ba Partidu Fretilin hanesan opozisaun iha fukun Parlamentu Nasionál, no mós PLP, sira iha direitu atu husu halo fiskalizasaun abstrata ba lei organizasaun judisiária nian, iha ne'e bazeia, relasiona ho nomeasaun ne'ebé mak ita-nia Na'i Prezidente Repúblika foin lalais nomeia ita-nia Prezidente Tribunál Rekursu foun, Señór Afonso Carmona. Ita haree katak iha ne'e iha Parlamentu, iha parte opozisaun nian ladún satisfás ho nomeasaun ne'ebé mak ita-nia Prezidente halo. Tanba ne'e momentu ne'e sira halo duni iha diploma ou ruma inisiativa polítika ruma nian ba iha Parlamentu, maibé iha ne'ebá Parlamentu la simu. Tanba ne'e mak hanesan dalan ne'ebé mak partidu governu nian fó katak hanesan opozisaun iha direitu bele halo fiskalizasaun abstrata ba lei judisiária, organizasaun judisiária nian. Sin. Ida-ne'e mak notísia ne'ebé importante tebes, maka editór sira hili ba iha pájina segunda, headline pájina segunda nian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka notísia ne'ebé publika ona iha pájina segunda nian, polítika, lei no ekonomia. Ita kontinua fali ba iha pájina três nian, kona-ba sidade no munisípiu. Notísia ne'ebé mak publika iha pájina três mak hanesan, komunidade Tuir Lolo sosa bee moos, ne'e rekolla husi jornalista Tomás Reis, tuir tan mai mak governu aselera estrada rurál, rekolla husi jornalista Emerenciana Pinto, no tuir tan mai projetu balu la iha kuadru avizu, rekolla husi jornalista Carmen Ximenes, no headline ba iha pájina terseiru mak idozu ou inválidu seidauk simu direitu. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kle'an tanba saida mak hili headline ba pájina terseiru nian, mana editór bele esplika uitoan ba ita-nia maluk haree-na'in sira. Di'ak, iha títulu ne'e esplikasaun mak hanesan ita-nia kolega jornalista ne'ebé mak rekolla husi, loka husi kolega Tomás, jornalista Tomás Reis. Ita foti títulu ne'e bazeia ba hatene katak benefisiáriu idozu no invalidez hamutuk na'in 371 iha munisípiu Baucau nian mak to'o oras ne'e seidauk simu sira-nia direitu pensaun sosiál ba faze dahaat iha tinan 2024, no faze dahuluk nian iha tinan 2025. Ita haree katak númeru 300 ne'e, númeru ki'ik maibé númeru boot. Ida-ne'e mak hanesan ita-nia títulu notísia ne'ebé maka hanesan ba iha pájina três. Sin, espera katak ho ita-nia notísia ida-ne'e, ita-nia ukun-na'in sira mós bele. Bele tau ona, sin, tau atensaun. Oke. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka notísia ne'ebé publika iha pájina terseiru nian. Ita kontinua ba iha pájina haat nian, edukasaun, saúde no umaniora. I notísia ne'ebé mak publika iha pájina haat nian mak Ministériu Edukasaun, jornalista partisipa workshop lei edukasaun, ne'e rekolla husi jornalista Jacinta Sequeira, no tuir tan mai maka inan-aman suporta oan ba eskola, ne'e nafatin rekolla husi jornalista Jacinta Sequeira, no tuir mai Ministériu Saúde no UNFPA selebra Loron Mundiál Parteira nian, rekolla husi jornalista Janice da Costa, no headline ba iha pájina kuatru nian mak asina planu konjuntu hodi rezolve malnutrisaun. Di'ak, maluk sira, atu hatene kle'an uitoan, mana editór bele esplika uitoan ba ita-nia maluk haree-na'in sira. Di'ak, konteúdu husi títulu ne'e, ita haree katak kazu malnutrisaun ne'e, ita haree katak kuaze Timor laran iha munisípiu hotu-hotu iha. Ne'e ita haree katak sofre ne'ebé maka'as liu, sira ne'ebé mak hanesan inan isin-rua, no mós bosok-oan, bebé-oan, no labarik ki'ikoan sira. I ne'e mak ita haree katak ita-nia governu, liuhusi Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun, hamutuk ho organizasaun internasionál UNICEF, i ne'e sira hamutuk halo planu ida hodi asina asaun konjunta para oinsá bele rezolve kazu malnutrisaun iha Timor-Leste. Ita espera katak ho sira-nia asaun, planu sira ne'ebé sira halo, ita haree katak la'ós lalais, maibé neineik-neineik bele rezolve kazu malnutrisaun iha ita-nia ai-laran. Oke, di'ak. Maluk sira, ida-ne'e mós esplikasaun husi mana editora kona-ba notísia ne'ebé publika headline ba pájina kuatru nian. Ita kontinua ba iha pájina sinku nian, ne'ebé pájina sinku ne'ebé publika ba edisaun ohin mak opiniaun, maka husi ami presiza esplika razaun taka kursu S3 DIT nian, i depois iha tan mós notísia husi internasionál. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak notísia husi pájina lima nian. Ita kontinua ba iha pájina neen, desportu. Notísia ne'ebé maka publika iha notísia ba iha pájina desportu maka Liga Italiana, Como host Cagliari 3-1, Lazio host Juventus 1-1. Depois, Stephen ho nia kooperasaun, dezempeñu ho guarda pontu legendáriu sira. Depois, tuir tan mai, Harry Kane hasai troféu dahuluk ba Bayern Munich, no Cristiano Ronaldo nia oan-mane orgullu bolu selesaun Portugal U15. Tuir tan mai mak OKC lakon husi Denver, Nuggets iha jogu três, semifinál NBA Konferénsia Osidentál. I depois tuir tan mai ba pájina kontinuasaun iha pájina hitu, i ikus liu mak iha pájina 8. I pájina 8 ne'ebé maka iha figura ba edisaun ohin segunda nian mak husi Papa Leon, i susesór Papa Francisco husi Estadus Unidus, i tuirmai mai mak naran atividade. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka notísia ne'ebé maka publika iha pájina ba ohin loron nian. Ami mós hakarak informa ba ita-boot sira katak atu hatene kle'an liután kona-ba informasaun klaru ne'ebé publika iha jornál ohin, ita-boot sira bele lee kompletu iha jornál Suara Timor Lorosa'e, STL, ba iha loron segunda ohin. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak programa editoriál ba loron ohin nian. Husi estúdiu, ha'u Emerenciana Pinto, ho editora Domingas Gomes, hamutuk ho ekipa hato'o obrigada i loron di'ak.